«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Нежелательная. Кәрәкмәгән. Нежелательная организация. Кәрәкмәгән ойошма. Нежелательная организация. Кәрәкмәгән ойошма. Активиста из Башкирии Руслана Нурдинова оштрафовали за сотрудничество с нежелательной организацией. Башҡортостандың әүҙемсеһе Руслан Нурудиновҡа кәрәкмәгән ойошма менән хеҙмәттәшлек иткәне өсөн штраф һалғандар. Активиста из Башкирии Руслана Нурдинова оштрафовали за сотрудничество с нежелательной организацией. Башҡортостандың әүҙемсеһе Руслан Нурудиновҡа кәрәкмәгән ойошма менән хеҙмәттәшлек иткәне өсөн штраф һалғандар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».